Takhuk nwng tini tamoni bagwi IPFT yakarwi phainani nangkha? Actually, ang IPFT khlaimani ang 2014 ni simi khlaio. Je 2014 ni simi khlai chwng 2018 Bidhan Sabha nirbachon wngkha khe chwng IPFT bai BJP alliance khaiwi chwng 25 bosor Bamfront je porichalona khai tongnaino chwng swbaiwi chwng BJP bai IPFT chwng sorkar gothon khai. Aboni poreo IPFT chwng ang ma khlaimani 2014 ni simi je ang ma khlaimani karon kha chini Tiprasa rokno yoksa rinani bagwi. Yoksa rinani bagwi je plus chwng khlaimani je IPFT bai BJP alliance wngmani porebo dalar mang se nukjago. Dalar mang nukjago plus 11 din lagatar Khamting bario je chwngno chini je bokong bararokno je jebabe IPFT song je mitha protishuti riwi Tipraland rinai hinwi chwngno je thokowi je chwngno lama oborot khlai rimani. Abo mungsa bono tabuk borokni je Bidhan Sabha o je odhibeshon achukphro kichu kok tisaliya borok. Aboni karono chwng langta sita bokhorok siljagwi chwng osukhe chwng jatini bagwi chwng ostitwno rokha khainani bagwi chwng khlaimani. Mungsa kok sayani bagwi ang tini o IPFT khlaiwi chini jati gosti wngya khe ba chini 19 ta jati gosti chini bokong barano chwng rokha khai maya hinwi ani bwkhao je wansugwi aboni bagwi tini ang chini bubagra jebabe chini borokni bagwi je samung kaham tang tongo, ar jagao tini ang join khlai sinai hinwi ang bubagrano kharphurwi boni loge bo ang thwiyasak loge ri thangnai hinwi ang wansugwi ang tini oro join khlai phai. Takhuk kaisa swngmung, norokni bisingo haiya khe ba norokni party ni bisingtwi nini thani kaisa show cause rijak hwnmani le obo bwswk jora twi kwbang? Abo twma show cause ba? Borok to ang to jebabe ang borokno ang rule ni kok sao. Ang Sindhu babuno ang bar bar saka, sir naidi, 2018 jebabe chwng sorkar twi phaikha, chini je lama hamya, twi kwrwi, lama kwrwi, current kwrwi, chwngno chini obosta nai nwng thik khlai rwdi man bo ano se party ni unrule kok sao hinwi ano party ni tikhlai rwo. Abo party ni tikhlai man ya ble abo, borok se chaya ble abo ang chaya kwrwi ble, ang chaya kwrwi aro ang kichu chaya kwrwi, borok se chaya abo. Ang je jonogon nangmani ang kok sao, abo to jonogon bai se nwngbo MLA swnamjak ble, jonogon se nono MLA swnam ble, jonogon tabuk sankha nono, jonogonni kokno ang thang bono saka, jonogonni bo kok riliya hinkhe boni se mitha ble, abo ani kuno abo aro ani chaya kwrwi. Takhuk nwng tini Tipra Mothani bana rom phaimani khorok bwswk voter twi rom? Chini aro 43 voter chwng phaikha chini Ompi Sorani. Bo party ni sudu IPFT ni simi de? CPM ni ek poribar tongo, tai bebakno IPFT ni ma. Tipra Motha lamsogo. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. BJP IPFT yakar phaino Tipra Motha lamsogo. BJP IPFT yakar phaino Tipra Motha lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Greater Tipraland nasinai. Nasinai, nasinai. Greater Tipraland nasinai. Nasinai, nasinai. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Jai. TWF ki. Jai. YTF ki. Jai. Jotono khakchangma hambai mari. Tini Gamako hatio keha joining program. Joto phainai takhukno khakchangma hambai yaphaio. Mamo hwnmale chini bubagrano loge rinai hiye brang IPFT party no yakaiye tini Maharaj no loge ri brangno dhonnobad janao. Ang brangno belai belai khe hambai mario. Bwskang chwng borok bai loge khe tongnai, tei borokno bo chwng kaham khe twi dili samung tangnai, chwng dophani bagwi bwskang 2023 jora chini bubagrano loge rinai phainai no belai belai khe khakchangma hambai ri, aswkno hambai.